se turbe. Crede sempre em Deus, crede em mim. Há mansões na casa de meu Pai, e vou preparar-vos um lugar. Jesus vem logo, estais vós prontos? Jesus vem logo, estais vós prontos? Se hoje à noite vier, como encontrareis? Jesus vem logo, estais vós prontos? Vem logo, vem logo, minha carruagem, vem me levar ao lar. Vem logo, minha carruagem, vem me levar ao lar. Além do Jordão está meu lar. Vem logo me buscar, pois Cristo vem logo com seus anjos, vem me levar ao lar. Vem me levar ao Je sais qu'un jour mes yeux verront Jésus. Je sais qu'un jour mes yeux verront Jésus. Si je marche jusqu'au bout par la foi et malgré tout, je sais qu'un jour mes yeux verront Jésus. Je sais qu'un jour mes yeux verront Jésus. Je sais qu'un jour mes yeux verront Jésus. Oh oui. Si je marche jusqu'au bout par la foi et malgré tout, je sais qu'un jour mes yeux verront Jésus. Oh, si je marche jusqu'au bout par la foi et malgré tout, je sais qu'un jour mes yeux verront Jésus. Oh, je sais qu'un jour mes yeux verront Jésus. Jésus. Étude quotidienne des Écritures au travers de l'école du sabbat. Tuatāpaparaʻa Pīpīria i te mau mahana atoʻa nā roto i te haʻapiʻiraʻa Tāpati. ʻOia mau te mau taeaʻe, mau tuahine, ʻia ora na faʻahou ā tātou i roto i te here faito ʻore o tō tātou Atua, i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi ʻāpī tā te Atua i faʻafānaʻo ia tātou, tā tātou e hinaʻaro faʻahou atu nei, te haʻamāuruuru faʻahou i tō tātou Atua, ʻoia e hōroʻa faʻahou mai te maitaʻi mātāmua o tā tātou i fānaʻo nei i te taime tātou e ara mai ai mai roto mai tō tātou mau taʻoto, ʻoia hoʻi te parau ia nō te aho ora, te tino maitaʻi, e hau roa atu ā i teie mahana ʻāpī tāna ia faʻafānaʻo ia tātou, e tā tātou e nā niʻa iho nei tō mātou mau ʻoa ʻāmui, mau tāvini e rauti nei ia tātou i teie poʻipoʻi, tō tātou Papi Willie, ʻo tā tātou ā i fāriʻi maitaʻi i teie poʻipoʻi, ʻia ora na Papi Willie. ʻIa ora na. Tae noa atu i tō tātou taʻata e haʻapaʻo ra i tā tātou pitopito i teie poʻipoʻi, Tofiti, tae noa atu ia Tioti, mātou i roto i tā tātou pū haʻapurororaʻa, tē hinaʻaro nei mātou e faʻatae ʻāmui ia tātou i te tahi tāpaʻo aroha ʻāmui, e ʻia ora na maitaʻi tātou i roto i te here faito ʻore o tō tātou Atua, i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi. Te vāhi atoʻa tauʻahia i teie faʻanahoraʻa nā tātou, i roto ānei tā ʻoutou mau faʻaʻapu ānei, i roto ānei te mau vāhi tā ʻoutou e rave nei tā ʻoutou mau ʻohipa. ʻAore rā i roto i tō ʻoutou mau pereʻoʻo, mau taeaʻe, mau tuahine, fāriʻi mai ia tō mātou tāpaʻo aroha, e ʻia ora na atoʻa, ʻia ora na faʻahou ā tātou i roto i te here faito ʻore o tō tātou Atua, i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie nei poʻipoʻi. Tā tātou nūmera niuniu, faʻahaʻamanaʻoraʻa ia tātou, 49 45 59 60, nehenehe tātou e niuniu roa mai i roto i tā tātou pū haʻapurororaʻa parau, nō tō ʻoutou manaʻo, patu hoʻi i niʻa i tā tātou tumu parau, tē arataʻihia mai tātou mai inanahi mai ā, tae mai i teie mahana e hope noa atu i teie hepetoma, terā ia tumu parau ē, te oraraʻa ia tātou i te oraraʻa maitaʻi, i roto i te parau nō te tīaʻiraʻa o te parau o te hoʻiraʻa mai o tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia. Nō reira, eʻita tātou e haʻamārirau, faʻaoti vau i tō tātou pure ʻōmuaraʻa, arataʻi atu ai tātou i tā tātou parau nō teie nei mahana, faʻaoti tātou i tō tātou pure, pure tātou i te Atua. ʻOia mau e tō mātou Fatu. Tē ʻī nei ā tō mātou ʻāʻau i te ʻoaʻoa i te haʻamāuruuru faʻahou ia ʻoe, ʻo ʻoe te tumu mātou e fārerei faʻahou ai i teie poʻipoʻi nā roto i te rāveʻa haʻapurororaʻa, nō te ʻite faʻahouraʻa ia ʻoe e te Atua i roto i tā ʻoe parau mau. ʻUa ʻite mātou e te Atua ē, ʻua tāʻotiʻahia tō mātou ʻite, tō mātou māramarama i te paʻari o tā ʻoe parau mau. Tē hinaʻaro nei rā mātou e te Atua i teie poʻipoʻi, nā mua roa e ʻite mau feiā hara mātou, faʻaorahia maoti i te aroha nō ʻoe, e te aniraʻa ia ʻoe e te Atua, ʻia tāmā faʻahouhia mātou i te toto moʻa o tō mātou Fatu ʻo Ietu Metia, e ʻia ʻīhia mātou i te mana o te Vārua Maitaʻi, ʻoia ē, tō mātou ʻorometua, nāna e arataʻi ia mātou i roto i te parau mau nā ʻoe na, haʻamoʻa ʻoe ia mātou i te parau mau nā ʻoe na, ʻo tō parau na te parau mau. Nō reira e tō mātou Fatu, ʻia faʻateitei-faʻahou-hia tō ʻoe iʻoa i teie poʻipoʻi i roto i tā mātou tuatāpaparaʻa ia ʻoe, i te iʻoa maitaʻi o tō mātou Fatu ʻo Ietu Metia, ʻo tei fātata i te hoʻi mai. ʻĀmene. Papi Willie, teie nei nā mua tāua haere i roto i tā tāua tuatāpaparaʻa nō te poʻipoʻi, manaʻo anaʻe au e rave mai tāua i te tahi manaʻo review ra nō tā tātou tuatāpaparaʻa i teie mahana i maʻiri aʻe nei, ia tāua. Nō reira, Papi, ʻua hiʻo mai na tāua i tā tāua tumu parau i roto i te ʻīrava mātāmua roa tā tātou i taiʻo mai, ʻoia hoʻi tā Pauro i pāpaʻi, i te faʻaitoitoraʻa o Pauro ia tātou ē, i te ʻohipa tā tātou e rave nei i teie mahana, e ʻere ia te hōʻē ʻohipa faufaʻa ʻore, e maitaʻi rā nō tātou i roto i tō tātou oraraʻa, nō te mea hoʻi ʻua māʻiti te Atua ia tātou e mau tamariʻi nāna, e mau pipi nāna, e te ʻohipa tā tātou e rave ra nō te Fatu, ʻeiaha ia te faʻaitoito mai ra ʻo Pauro ia tātou, ʻeiaha tātou e faʻaea, ʻeiaha tātou e fiu i te parau i teie parau. Nō te mea hoʻi ʻua ʻite tātou ē, teie parau tā tātou e faʻaʻite nei, e ʻere ia te mea faufaʻa ʻore, nō te mea te reira te mea, te manaʻo tā Ietu e hinaʻaro ra ia tātou, ʻia faʻaineine ia tātou, nō te parau o tōna hoʻiraʻa mai, e ʻua faʻahiti na tāua i te tahi mau ʻīrava paturaʻa o teie manaʻo nō te hoʻiraʻa mai o tō tātou Fatu, i te parau ia tā Ietu i faʻahiti i roto i te Ioane te pene 14, ʻīrava 3, e hoʻi mai ā ʻoia e tae i taua mahana ra tā te Atua e faʻaoti, nō te ʻāfaʻiraʻa ia ia tātou i te vāhi tā te Pīpīria e parau ra e ʻaore ʻoto, ʻaore mihi, e ʻaore māuiuiraʻa. Teie nei rā, Papi Willie, nō te faʻaineineraʻa ia tātou i roto i teie nei tīaʻiraʻa o te parau o te hoʻiraʻa mai o tō tātou Fatu, ʻua hiʻo mai nei ia tāua i roto i teie Taramo 94, ʻīrava 3, te uiraʻa e uihia ra e Tavita, e aha te maoro. Nō reira, Papi Willie, e aha te tahi manaʻo tā ʻoe e nehenehe e faʻahaʻamanaʻo faʻahou mai ia tāua, ʻaore rā ia tātou pauroa i teie poʻipoʻi, nō te pūʻoiraʻa ia i roto i tā tāua tumu parau i teie poʻipoʻi, Papi Willie? E, parau mātāmua, ʻia ora na tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi ʻāpī. ʻIa nānahi ra ʻua tuatāpapa mai tāua i te parau nō te oraraʻa i te tīaʻiraʻa i tō Ietu hoʻiraʻa mai, ʻere. Tā tātou ia tumu parau faufaʻa rahi nō tā tātou tuatāpaparaʻa i roto i te roaraʻa o teie hepetoma. Teie rā, nā mua aʻe paʻi tātou e ʻite ai, e māramarama roa ai i te parau nō tō Ietu hoʻiraʻa mai, e au ia ia tātou ʻia tuatāpapa i te parau. ʻAita anaʻe tātou i tuatāpapa i te parau, ʻaita te parau nō tō Ietu hoʻiraʻa mai e riro mea faufaʻa rahi, ʻere? E, ʻo te mea paha ia tā te ʻāpōsetolo Pauro e faʻahiti ra, i roto i te Torinetia 1, i te pene 15, e tae atu i te ʻīrava 58. Nā ʻō ra paʻi teie nei, e mau taeaʻe here ē, ʻia itoito ʻoutou, ʻeiaha ʻia ʻaueue, ʻia rahi ā te rave i te ʻohipa a te Fatu, ʻeiaha e faʻaea. ʻUa ʻite hoʻi ʻoutou ē, e ʻere i te mea faufaʻa ʻore te ʻohipa a te Fatu tā ʻoutou e rave nei. I roto i te manaʻo nei, tē haʻapāpū mai ra te ʻāpōsetolo Pauro ia tātou ē, ʻia faʻaitoito tātou i te rave i te ʻohipa a te Atua. Nō te aha? ʻEiaha nō te mea ē, e roaʻa tō tātou ora mure ʻore i roto i te ʻohipa tā tātou e rave ra, te raveraʻa, e te ʻoreraʻa e tāuʻa i te reira mea, ʻia faʻariro tātou i te reira mai te tahi mea māmā noa, e ʻere. I roto i te manaʻo o te ʻāpōsetolo Pauro, tē haʻapāpū mai ra te ʻāpōsetolo Pauro ia tātou ē, e ʻere i te mea faufaʻa ʻore te ʻohipa tā ʻoutou e rave na. Nō te mea, te faʻaararaʻa ʻoutou i te mau taʻata e rave rahi i te parau nō tō Ietu hoʻi-faʻahou-raʻa mai, e riro te reira i te faʻaitoitoraʻa i te taʻata ʻia ʻite ē, tei hea rātou te tiʻaraʻa i teie mahana. Mai te peu ē tē tiʻa nei tātou i teie mahana i roto i te tahi o te mau taime riʻi hopeʻa o teie nei ao, e au ia ia tātou ʻia manaʻonaʻo i tō tātou oraraʻa i teie mahana. Nō hea mai tātou, tei hea tātou, e tē haere atu ra tātou i hea. Mai te peu e faʻaea noa tātou mai terā, tāpati haere i te pureraʻa, e i roto i te roaraʻa o te hepetoma ra, vāhi ʻē roa ia te vāhi tā tātou e haere, ʻaita roa ia tūʻatiraʻa, hōʻē hiʻoraʻa te reira tāʻu e nehenehe e hōroʻa atu nō tātou, i te mauraʻa tātou i te parau nā te Atua, e te ʻoreraʻa tātou e mau i te parau nā te Atua. I roto i teie manaʻo nei, mai teie hoʻi e faʻarahi atu ia tātou, tē ora nei tātou i roto i te tahi o te mau taime riʻi hopeʻa o te ʻāʻamu o teie nei ao, tō te Atua hinaʻaro rahi, ʻia fāriʻi tātou ia Ietu i roto i tō tātou ʻāʻau, e nā roto i tō tātou fāriʻiraʻa ia Ietu i roto i tō tātou ʻāʻau, te reira te tumu e te parau nō te ora o te vairaʻa. ʻAita e ora i vetahi ʻē atu, maoti rā, i roto noa ia Ietu, e ʻo Ietu anaʻe. Māuruuru maitaʻi i te reira mau manaʻo faʻahaʻamanaʻoraʻa ia tāua, nō reira i roto i te uiraʻa e uihia i roto i teie Taramo 94, e tae noa atu i roto i teie Ruta 18, e parau paʻi ia tātou i terā uiraʻa, āfea paʻi teie mau ʻohipa e tupu, e faʻaea ai, e aha teie mau ʻohipa e parauhia ra, te mau māuiui ia tā tātou e ʻite nei i roto i te parau o tō tātou oraraʻa, te mau fifi tā tātou e ʻite nei i roto i te parau o tō tātou oraraʻa, āfea paʻi te reira ʻohipa e oti ai, ʻaore rā e hope roa ai, e ʻore faʻahou ā tātou e ʻite i terā mau māuiui, e nō reira tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati e tūraʻi ai ia tātou i roto i terā manaʻo ē, te otiraʻa o te reira mau māuiuiraʻa, te taime Ietu a hoʻi mai ai. E hōʻē o te mau māuiui, ʻia au i tā tātou ʻīrava, i tā tātou i taiʻo iho nei i roto i teie nei Torinetia 1, te pene 15, hōʻē o te mau ʻenemi o te mau roa ʻia tae i terā mahana e hoʻi mai ai Ietu, te parau ia o te pohe. E te parau o tō tātou mau māuiui, ʻia hoʻi mai Ietu i roto i tōna hanahana rahi, ʻua oti te reira mau ʻohipa, tā tātou i ʻite na, ʻo tā tātou i ora mai na i roto i tō tātou oraraʻa, ʻaita te reira e ʻite faʻahouhia i roto i te pātireia o te Atua. Terā ia parau tā Ietu i faʻahiti na, tā Ioane i pāpaʻi na, ʻia au i te faʻaʻiteraʻa a Ietu, i roto ia teie nei ʻApotarupo i te pene 21, ʻia taʻi tātou nā te Atua e horoi tō tātou roimata, ʻaore ʻoto, ʻaore mihi, ʻaore māuiuiraʻa faʻahou i roto i te pātireia tā te Atua e hinaʻaro ra e faʻaineine, e hōroʻa nō ʻoe i teie poʻipoʻi. Teie nei, e aha rā tā ʻoe faʻaotiraʻa i roto i terā piʻiraʻa tā te Atua ia tātou i teie poʻipoʻi, e ʻua pūʻohu mai na tāua, Papi Willie, i teie nei parau i roto i teie parabole faʻahitihia e Ietu i roto i te Ruta i te pene 18, ʻīrava 1 e faʻaea atu i te ʻīrava 8, teie ia vahine ʻivi ʻo tei mārō noa i te haere e fārerei i te haʻavā, e ʻua oti hoʻi te haʻavā i te faʻaoti i tāna faʻaotiraʻa, e nō te pinepineraʻa o teie haʻavā i te ʻite noa i teie nei vahine i te haereraʻa mai i mua iāna, fāriʻi roa atu ra teie haʻavā i tāna aniraʻa. E aha te haʻapiʻiraʻa nō tātou i roto i teie parau, ʻeiaha tātou e fiu i te pure, i te ani i te Atua, ʻia tauturu mai te Atua ia tātou i roto i te parau o tō tātou oraraʻa. E te reira te manaʻo tāʻu, tā māua hinaʻaro ra i te faʻaitoito ia tātou, e ʻia hoʻi na mai tātou i roto i te tahi parau tā Ioane i pāpaʻi, Ioane 1, i te pene 3, mai te peu tē vai ra tā ʻoutou Pīpīria, nehenehe ʻoutou e rave mai, Ioane 1 i te pene 3, ʻeiaha te Ioane te ʻEvaneria, Ioane, ʻEpititore a Ioane, Ioane 1 i te pene 3, e taiʻo mai tātou i te ʻīrava 8, mea faufaʻa roa ia tātou ʻia māramarama i te parau. Tē nā ʻō ra paʻi teie taiʻoraʻa nō tātou ē, ʻo tē rave i te hara ra, nō te tiaporo ia. I rave na te tiaporo i te hara i te mātāmua, mai ā. Nō reira i faʻaʻitehia mai ai te Tamaiti a te Atua ra, ʻia haʻamou ʻoia i te ʻohipa a te tiaporo ra. E tē taʻa ra ia tātou, ʻoia, nā vai e faʻatupu i te hara? Nā te ʻenemi, nō te mea te metua terā o te hara. E ʻua haere mai ra Ietu e haʻamou te ʻohipa tā te ʻenemi i rave. E tei hea te mea e haʻamou-roa-hia ai te mau fifi tā tātou e rave nei, ʻaore rā e ora nei i teie mahana, tā tāua ia e parau ra e Papi Willie ē, te taime e hoʻi mai ai tō tātou Fatu. Parau mau i teie mahana, mau taeaʻe, mau tuahine, ʻua pātitihia te hara i niʻa i te tātauro. Tōna auraʻa, ʻaita e mana faʻahou atu te hara nō terā taʻata ʻo tē fāriʻi ia Ietu ei Faʻaora nōna. ʻAita te pohe e nehenehe e mana faʻahou i niʻa iāna, e riro tātou ei mau tamariʻi nāna. I te parau ia tā Ietu i parau nō tātou, i nā roto ia Nitotemo, terā te mau taʻahiraʻa nō tātou i teie poʻipoʻi, tē parau ra Ietu i te parau o te fānauraʻa ʻāpī, te fānauraʻa i te pae vārua, tōna auraʻa, te fāriʻiraʻa ia ia Ietu, nā roto i te faʻaroʻo, ʻoia hoʻi te haʻaparau-tiʻa-hia tātou nā roto i tō tātou faʻaroʻo, te aroha mau terā o te Atua, ʻia fāriʻi tātou i te Atua ia Ietu nā roto i tō tātou faʻaroʻo, nā roto i tō tātou tiʻaturiraʻa, e tūraʻi i te mana o te Vārua Maitaʻi ia tātou i te ora-roa-raʻa i te fānauraʻa ʻāpī. Te parau ia tā Ietu i parau ia Ioane, ia Nitotemo, ʻia ʻore te taʻata ʻia fānau faʻahou, e ʻore ʻoia e ō i te pātireia o te Atua. Te fānauraʻa ʻāpī, te reira te fānauraʻa terā o te parauraʻa te pae vārua. E muri mai i te reira fānauraʻa ʻāpī, ʻati ai tātou i roto i te Metia, ʻia nehenehe tātou ʻia hotu, te parau ia tā Ietu i faʻahiti i roto i teie nei Ioane te pene 17, ʻaore rā Ioane te pene 15. Te parau ia o te Vārua Maitaʻi, ʻia nehenehe tātou ʻia ʻinohia e te mana o te Vārua Maitaʻi, e nehenehe tātou e ora i terā oraraʻa tīaʻi noa i te parau o te hoʻiraʻa mai o tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia. ʻŌ nei, Papi Willie, ʻia haere tāua i mua i roto i tā tātou taiʻoraʻa i teie nei taime, e hiʻo mai ia tātou i roto i te Tito, Tito i te pene 2, ʻīrava 12, mōti atu i te ʻīrava 13. Tito i te pene 2. E taiʻo atu vau, mai te peu tē vai ra tā ʻoutou Pīpīria, mau taeaʻe, mau tuahine, tē faʻaitoito faʻahou atu nei māua, Papi Willie, ia tātou, e rave mai tā tātou Pīpīria, taiʻo mai tātou i roto i te Tito, te pene 2, ʻīrava 12, tē nā ʻō ra ē, i te faʻaʻiteraʻa mai ia tātou ē, e haʻapae tātou i te paiati ʻore, tē hinaʻaro i teie nei ao, e ʻia pārahi tātou mai te haʻapaʻo maitaʻi, e te parau-tiʻa, e te paiati, i teie nei ao. I te hiʻoraʻa atu i tāna maitaʻi e tiʻahia mai, i taua maitaʻi e tiʻahia mai nei. ʻOia te faʻaraʻa hanahana mai o te Atua rahi ra, tō tātou ia ora ʻo Ietu Metia. Papi Willie, faʻaea tāua i ʻō nei, teie nei e aha te tahi manaʻo tā ʻoe e nehenehe e faʻaitoito mai ia tātou i roto i teie nau ʻīrava e piti nā tāua. I roto paʻi i te manaʻo tā ʻĀpōsetolo Pauro, i roto paʻi i teie manaʻo nei, i mua ia Tito tē parau ra paʻi, tā ʻoe hoʻi e taiʻo mai ra, ʻo te aroha mau o te Atua e ora i te taʻata atoʻa ra, ʻua ʻitehia mai nei. Tātou i teie mahana, ʻaita e taʻata maʻua i roto ia tātou i teie mahana i te ʻoreraʻa e ʻite e aha te ʻohipa tā te Atua i rave nō tātou. Tātou paʻi e ora nei i niʻa i teie fenua i teie mahana, ʻua ʻite maitaʻi tātou ē, ʻua rave te Atua i te tahi ʻohipa faʻaoraraʻa ia tātou, nā roto i te amoraʻa o Ietu i tā tātou hopoiʻa. I roto i te parau mau, ʻo tātou te au ʻia pātitihia i niʻa i te tātauro, ʻeiaha rā ʻo Ietu. Nō te aroha rā o Ietu ia tātou, i amo ai ʻoia i tā tātou hopoiʻa, i nehenehe ai tātou ʻia parau i te parau ē, ʻo te aroha mau o te Atua e ora ai te taʻata, ʻua ʻitehia mai nei ia. I te ʻīrava 12, tē nā ʻō ra, i te faʻaʻiteraʻa mai ia tātou ē, e haʻapae tātou i te pēti ʻore i te hinaʻaro i teie nei ao, e ʻia pārahi tātou mā te haʻapaʻo maitaʻi i te parau-tiʻa e te pēti i teie nei ao. I roto i teie manaʻo nei, e parau hoʻi ia nō te haʻapaeraʻa i te ʻino. Te ʻino i roto i tōna rauraʻa. Te hara tā tātou e faʻariro nei i teie mahana mai te tahi mea māmā noa. I roto i mua i te aro o te Atua, e riro te reira ei faʻautuʻaraʻa i te taʻata tei harahia i mua i te aro o te Atua, nō te mea, ʻaita e taime, ʻaore rā, ʻaita e vāhi tō te taʻata hara i pīhaʻi iho i te Atua. Terā rā, te mea maitaʻi i roto i teie e riroraʻa tātou ei taʻata hara, ʻaita te Atua e hinaʻaro i te hara, ʻua hinaʻaro rā te Atua i te taʻata hara. Nō reira, e fānaʻo ā tō tātou. Fānaʻo ā tō tātou i te hoʻi i te Atua ra, mai te peu ē tē ʻite ra tātou i tō tātou teiaha, i roto i te hopoiʻa o tā te hara i rave i niʻa iho ia tātou e tae roa mai i teie mahana. ʻO vai te fāriʻi i te parau nō tō Ietu haereraʻa mai, e tīaʻihia nei te taʻatoʻaraʻa o te mau Teretetiano haʻapaʻo parau mau? Teie ia tā tātou e ʻite nei i roto i te ʻīrava 13. Tē nā ʻō ra, i te hiʻoraʻa atu i taua maitaʻi e tīaʻihia nei, ʻoia te fāraʻa hanahana mai o te Atua rahi ra o tō tātou ora, ʻo Ietu Metia. Nō reira, ʻaita atu, mai tā tātou hoʻi e paraparau noa na i roto i te mau taime i maʻiri aʻe nei, e parau ā tātou i teie parau i teie poʻipoʻi, nō Ietu, terā anaʻe te ʻēʻa tātou e nehenehe ai e faʻaorahia. ʻEiaha e rāpae au ia Ietu, mai te peu e hoʻi mai tātou i roto i te manaʻo o te ʻāpōsetolo Ioane, Ioane 1. Ioane 1 i te pene 5, te ʻīrava 11, te ʻīrava 12. ʻUa taiʻo noa na tātou i teie ʻīrava. ʻAita rā e fifi mai te peu e taiʻo noa ia tātou, i roto i teie parau, i roto i te Ioane 1, i te pene 5, te ʻīrava 11, te ʻīrava 12, tē nā ʻō ra ē, teie hoʻi taua parau ra. ʻUa hōroʻa mai te Atua i te ora mure ʻore nō tātou, e tei tāna Tamaiti ra taua ora ra. Tei iāna te Tamaiti ra, tei iāna atoʻa ia taua ora ra. E ʻaita te Tamaiti a te Atua iāna ra, ʻaita atoʻa ia taua ora ra iāna ra. Tātou paʻi i teie mahana. Mai te peu e tē vai ra te tahi ʻēʻa taʻa ʻē aʻe ia Ietu tā tātou e manaʻo ra e haere. ʻUa nā ʻō noa i teie ʻīrava e parau ra ē, tei iāna te Tamaiti ra, tei iāna atoʻa ia taua ora. E ʻaita te Tamaiti a te Atua iāna ra, ʻaita atoʻa ia taua ora ra iāna ra. E aha rā te mea e tīaʻi mai ra ia tātou, maoti rā, te faʻautuʻaraʻa, ʻaore rā te riri o te Atua. Taiʻo roa ia tātou i roto i te Ioane i te pene 3, Ioane ʻEvaneria i te pene 3, e te ʻīrava 36, i reira tātou e ʻite ai ē, tē nā ʻō ra paʻi teie parau ē, tei iāna te Tamaiti ra, tei iāna atoʻa ia taua ora ra. E ʻaita te Tamaiti iāna ra, ʻaita atoʻa ia taua ora ra iāna. Tē vai ra rā te riri o te Atua i niʻa iho iāna. Fānaʻo tātou i teie mahana nei, ʻoutou e faʻaroʻo mai nei i tā tātou faʻaitoitoraʻa. ʻAita te Atua i faʻautuʻa atu ra i teie nei ao, ʻia au i te utuʻa tā te Atua e manaʻo ra nō te feiā paieti ʻore. Tā tātou ia i ʻite i roto i tā tātou ʻīrava i taiʻo aʻe nei. Nā roto i te reira mau manaʻo, nehenehe ai tātou ʻia feruri, e aha te parau nō ʻoe, e aha te parau nōʻu. Tā te Atua piʻiraʻa ia tātou maoti rā, ʻia hoʻi tātou i te Atua ra. Māuruuru maitaʻi Papi Willie, te reira manaʻo tā ʻoe e faʻahaʻamanaʻo mai ia tātou, terā, ʻia hiʻo atu tātou i te manaʻo e pāpaʻihia i tō tātou taeaʻe Pauro, i roto i te Tito i te pene 2, tē parau mai ra ia tātou, tē faʻaʻite mai ra te ʻīrava tā tātou i taiʻo mai iho nei nā mua aʻe nei ē, ʻia hoʻi mai Ietu e mou terā mau mea atoʻa tā tātou i paraparau na. Terā rā i teie mahana ʻaita Ietu i hoʻi mai atu ra. Tōna auraʻa, ʻeiaha ia tātou e tīaʻi e faʻatupu i te rave i te mea maitaʻi, i te mahana e hoʻi mai ai Ietu, ʻaita. Tōna auraʻa, nā mua Ietu i hoʻi mai ai, tē tītau mai ra ʻo Pauro ia tātou i te rave i te mea maitaʻi. Nō te mea ʻia taiʻo faʻahou anaʻe tātou i tā tātou ʻīrava, tē nā ʻō ra paʻi ē, i te faʻaʻiteraʻa mai ia tātou ē, e haʻapae tātou i te paieti ʻore. Tōna auraʻa, ʻeiaha tātou e ora faʻahou ai i roto i te oraraʻa paieti ʻore. Terā te auraʻa o terā parau paieti ʻore, terā ia, ʻore rā ia tātou e rave i te hinaʻaro o te Atua. Tē parau ra te Atua, tē parau ra ʻo Pauro ia tātou ē, haʻapae te reira mau huru. Tōna auraʻa, e aha te ʻohipa tē au ia tātou e rave, tē nā ʻō ra ia tā tātou parau ē, te hinaʻaro o teie nei ao, ʻia pārahi rā tātou mai te haʻapaʻo maitaʻi i te parau-tiʻa. Tōna auraʻa, e rave ia tātou i te ʻohipa parau-tiʻa, te mea maitaʻi. Tīaʻi noa atu ai tātou e hoʻi mai ai tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia, e reira terā mau ʻino e haʻamau-roa-hia ai, terā rā i teie mahana, tē faʻaitoito mai ra ʻo Tito ia tātou ē, e au ia tātou ʻia rave te mea tiʻa, e te haʻapaʻo maitaʻi. Teie nei, e hoʻi roa tātou i roto i te tahi manaʻo, i roto i te puta ʻOhipa. Puta ʻOhipa i te pene 10, ʻīrava 38. E hiʻo paʻi tātou, e aha paʻi te huru o Ietu, e muri noa mai tō Ietu pāpetitoraʻahia, e aha paʻi te ʻohipa o tāna i rave. ʻIa taiʻo tātou i te ʻīrava 38 nō te pene 10, i roto i te puta ʻOhipa, tē nā ʻō ra ia tā tātou taiʻoraʻa. Ia Ietu o Nazareta, ʻo tei faʻatāhinuhia mai e te Atua i te Vārua Maitaʻi, e te mana ra, ʻo tei hāmani maitaʻi haere, e te faʻaoraraʻa i te feiā atoʻa i neneʻihia e te tiaporo ra, tei iāna ra hoʻi te Atua. Tē taʻa ra ia tātou, e ui paʻi ia tātou, e aha paʻi te ʻohipa tā Ietu i rave na i roto i tāna tāviniraʻa, i roto i te taime ʻoia pārahi noa i roto i teie nei ao. E tē parau ra ia tā tātou ʻīrava ē, tē tauturu ra ia ʻoia i te mau taʻata atoʻa i roto i te ʻere. Nō reira i teie mahana, parau mau e hoʻi mai tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia. Tē ora noa ra tātou i teie mahana, tē tupu noa ra terā mau ʻino i roto i tō tātou oraraʻa. E parau faʻahou atu ai ʻoia ia tātou i teie mahana. Nō te mea hoʻi ē tē parau ra te ʻīrava 38 ē, ʻua faʻatāhinuhia Ietu e te Atua i te Vārua Maitaʻi. E ʻua tūraʻi te Vārua Maitaʻi ia Ietu e rave i te mea maitaʻi. Hōʻē atoʻa ia tātou. ʻIa pāpetitohia tātou, ʻia fānauhia tātou i te fānauraʻa ʻāpī. Nō te mea tē tīaʻi nei tātou i te parau hoʻiraʻa mai o terā Fatu. E ʻua ʻīhia tātou i te Vārua Maitaʻi. E tūraʻi ia te Vārua Maitaʻi ia tātou i te aha, i te riroraʻa mai e rima nō te Atua i te vāhi tei reira tātou. Tōna auraʻa, e au ia tātou ʻia pāhono i te ʻere o te mau taʻata. E ʻite ia tātou e nā ʻō i te parau ʻaita, e tīaʻi roa ʻia hoʻi mai Ietu, e reira e haʻamauhia i terā mau mea ʻino i teie mahana, ʻaita, mau taeaʻe, mau tuahine. I roto i te parau o tā tātou haʻamoriraʻa i te Atua, i roto i te haʻamoriraʻa i te Atua, tē tītau mai ra ia te Atua ia tātou, ʻia haʻamori tātou i te Atua, ʻia nehenehe tātou ʻia tauturu i tō tātou taʻata tupu, ʻia nehenehe tātou ʻia faʻaʻite i te aroha o te Atua i roto i tō tātou mau taʻata tupu. E mai te peu hoʻi ʻua riro na tātou e mau tamariʻi nō te Atua, ʻua fānauhia tātou i te fānauraʻa ʻāpī, i te fānauraʻa i te pae vārua, e tē tīaʻi nei tātou i terā pātireia e fātata mai nei. E nā mua terā pātireia e fātata mai nei, tē vai ra tā ʻoe tuhaʻa i teie mahana. Tā tātou tuhaʻa i teie mahana, haʻamanaʻo ra paʻi vau i te tahi parabole, Papi Willie, tā Ietu i faʻahiti na, teie parabole nō te vahine Tamaria. Te pae taʻata nō Tamaria, te haere atu te ʻorometua i niʻa i te ʻēʻa nō te haere atu i roto i tāna tāviniraʻa, tē fārerei nei ʻōna i teie taʻata ʻo tei taparahihia i niʻa i te ʻēʻa. Hiʻo ra ia teie ʻorometua e peʻapeʻa roa teie tamaiti. E aha te ʻohipa o tāna i rave? Tē parau ra paʻi te parabole, ʻaita atu ra teie ʻorometua i tāuʻa noa aʻe i teie taʻata, nō te mea tē vai ra tāna ʻohipa e tīaʻi mai ra i mua iāna, nā vai e parau ē, nā ʻō ra ia teie ʻorometua ē, ʻua faʻaitoito, ʻaita vau e nehenehe e tauturu iā ʻoe. E ʻohipa tāʻu, e ʻohipa terā e tīaʻi mai ra i mua iāʻu. Tē haere atu ra hoʻi ia teie ʻorometua i tōna tere. Haere mai nei te tahi taʻata, e parau paʻi ē te tauturu o te ʻorometua. Haere mai nei te tauturu o te ʻorometua. Te tīaʻi. 10. Haere mai e, ʻua aroha hoʻi ia. Nā ʻō ra ia, ʻaita vau e nehenehe e tauturu iā ʻoe, e au ia haere e fāriʻi, ʻaore rā e huri i te ʻorometua i roto i tāna aʻoraʻa. ʻAita vau e nehenehe, e ʻohipa teie e tīaʻi mai ra. E au ia au haere haʻamori i te Atua i te vāhi tei reira. E haere mai nei ki te tiʻatono mātāmua. Nā ʻō ra i te tiʻatono mātāmua, ʻaita vau e nehenehe e fāriʻi iā ʻoe, nō te mea e nehenehe au ia haere e fāriʻi i te mau taʻata ʻia haere mai i te ʻĒtārētia, fāriʻi au iā rātou. Haere mai nei ki te tiʻatono vahine mātāmua, 10. E te pae hopeʻa roa haere mai nei teie taʻata Tamaria, e teie nei teie taʻata. E tē parau ra te ʻīrava e putapū roa aʻera tōna ʻāʻau. Tauturu ihora i teie taʻata i roto i tōna ʻere, i roto i tōna māuiui, hōpoi atu ra teie taʻata iāna i roto i te fare faʻaearaʻa, parau paʻi tātou e hōtēra, e ʻua parau ihora i te fatu o te hōtēra ē, mai te peu e au iāna ʻia ʻaufau, ʻia hoʻi mai ʻoia nāna e ʻaufau. Tē ui ra paʻi Papi Willie i terā uiraʻa ē, ʻo vai paʻi te taʻata tupu i roto i te rā tūpauroa. E aha te tahi manaʻo Papi Willie i roto i tā tātou parau i teie poʻipoʻi? E nehenehe paʻi e parauhia, e hōhoʻa tāmau te reira nā tātou, ā. E ʻere i te mea maitaʻi teie hōhoʻa mai te peu e haʻamau tātou i tō tātou hiroʻa paʻi i niʻa i te reira ʻohipa. ʻIa ʻite nei mai tātou i te ʻohipa o tei tupu, ʻaita ānei tātou e manaʻonaʻo ra i te tahi taime, tātou paʻi, ʻo tā te Atua i tiʻaturi mai, e nā tātou e rave i te tuhaʻa mātāmua nō te ʻimiraʻa i te rāveʻa, nō te faʻaoraraʻa mai i te taʻata i roto i te fifi tāna tāfifi ra. E ʻere rā, nā terā mau taʻata nehenehe paʻi ia tātou ʻia parauhia ē, e parau ē teie paʻi mau FDF, SDF e ʻori hanoa nei nā te pae parau, nā rātou i aroha, i roto paʻi i te ʻāʻamuhia nā tātou. Teie nei, tei hea paʻi ia tātou atu ai ra i te reira taime. Tei roto te parau mau ia tātou, tā tātou ia e hōroʻa nei, ʻaita atoʻa ānei te parau mau e riro ra ei tauturu nō te faʻaʻohiparaʻa i te fifi e fārereihia ra te tahi pae, ʻo tā tātou atoʻa ia e au ʻia rave, ʻoia. E nā te aha paʻi ia teie ʻāʻamu i hōroʻa mai ai ia tātou ē, ʻaita te feiā tiʻaraʻa i roto i te ʻĒtārētia e tāuʻa ra i te feiā pepe. E uiraʻa terā e uihia mai nei ia tātou. Mai te peu ē, i roto i teie manaʻo nei, tē tūraʻi mai ra te parau nā te Atua ia tātou, e ʻo tātou ā te mōrī tūrama o teie fenua, nō te haʻapāpūraʻa i tō tātou tiʻaraʻa i teie mahana i mua i te parau nā te Atua, e i mua i te aro o tō tātou mau taʻata tupu i teie mahana, mai te peu ē, ʻaita tātou e rave nei i te tahi ʻohipa nō te tāmataraʻa i te ārai i te mau fifi e fārereihia ra te tahi pae i roto i tō rātou oraraʻa i te fifi i te pae tino, e au ia tātou, tātou te feiā mātāmua. E nā reira, nā hea rā paʻi tātou te ʻiteraʻa i te fifi e fārereihia ra te tahi mau taʻata mai te peu ē, ʻaita te reira mau fifi e ʻitehia ra e tātou. Tē vai ra te mau fifi, ʻaita rā tātou e ʻite ra. E ʻia hoʻi mai tātou i roto i te manaʻo o teie taʻata Tamaria nei, e aha paʻi te faufaʻa tāna i vaiiho mai i roto i te taʻata, ʻo te au ʻia utuutu i te taʻata pepe, maoti rā, ʻo terā ia e piti nau moni veo tāna i vaiiho atu i roto i te ʻutuāfare nei. Te auraʻa o teie nau moni veo, e parau ia nā te Atua. ʻOia hoʻi te tuhaʻa, te faufaʻa tahito e te faufaʻa ʻāpī. Te reira tāna i faʻaʻohipa, i muri aʻe i tōna raveraʻa i te maitaʻi nō te pae tino i mua i teie taʻata ʻo tei tāfifi i roto i tōna fifi ra. ʻA paʻi ia te tahi manaʻo. E, māuruuru maitaʻi Papi Willie, tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei, ʻia pūʻohu anaʻe tātou i teie manaʻo, nō te faʻahaʻamanaʻoraʻa ia tātou mai te peu e hinaʻaro tātou e ora i tō tātou ora mure ʻore e ʻo Ietu nō te tau mure ʻore, e au ia ia tātou ʻia ora i tō tātou oraraʻa i teie nei mahana, mai tā Ietu i ora na i roto i tōna tau. Tōna ia tautururaʻa i te mau taʻata atoʻa i roto i terā mau ʻere. Teie nei, nā mua tātou e haere i tō tātou manaʻo i mua, faʻaarahia mai ra tē vai ra te tahi niuniu tā tātou, e tē fāriʻi nei tātou i te niuniu. Alo, ʻia ora na. E, ʻia ora na, Moeto. E, ʻia ora na. E, ʻia ora na. E faʻaroʻo ra atu vau, e puta mai paʻi iāʻu te ʻāʻamu o Maria rāua ʻo Mareta. E ʻite hoʻi tātou terā ʻāʻamu. ʻO Mareta rave noa i te ʻohipa e pauroa, fāriʻi pauroa, mau manihini pauroa rave noa e, ʻua ahoaho roa mai ʻo Mareta, rave noa ra, tāvini noa ra. ʻOia atoʻa i te piti taʻata. ʻOia, ʻoia. I terā atu teie taʻata i taparahihia, ʻape atu ra. Rave noa e rāua te ʻohipa i roto mai te ʻĒtārētia, roto tūnato. E iu rā hoʻi te ʻohipa mau, teie te ʻohipa mau a te Atua e hinaʻaro ʻia ravehia, ʻia tauturuhia paʻi tō ʻoe taeaʻe. ʻAita roa ia. Nō reira Ietu parau ē, teie Tamaria, teie pārahi nei terā faʻaroʻo. E rā te faʻaroʻo noa, faʻaroʻo, e, ʻa faʻaʻohipa atu ē. Teie nei te vāhi taʻa ʻē ra roto te taʻata Tamaria. E teie nei hoʻi, nō rāpae mai hoʻi. Nō te aha paʻi ʻōna putapū roa tōna ʻāʻau. E taʻata rāpae paʻi. Faʻahiʻo rā ia terā e mau feiā o roto ʻĒtārētia. E tāvini noa e mea ministère, rave ministère roto, ʻia, vau rahi ē. E tano rā i niʻa i te ʻōfaʻi, mamae ānei. ʻIa paʻi tātou i te haere ra paʻi tātou i hea. Mea hypocrite roa ia mai tā Ietu parau ra, c'est des hypocrites. ʻIa. Te reira noa māmā noa e te, māuruuru maitaʻi, mau taeaʻe. E, māuruuru maitaʻi, teie nei, e hoʻi tāua i roto i te manaʻo, Papi. Te aha paʻi e uiraʻa e, te uiraʻa paʻi e, ʻo vai paʻi tōʻu taʻata tupu. ʻIa hoʻi nei tātou i roto i te Mataio i te pene 25. E, tē parau ra Ietu ē, i poʻia na vau, i poʻisa na vau, i roto vau i te fare tāpeʻaraʻa, i maʻinahia vau, ʻua haere mai ʻoutou e fārerei iāʻu. E tē parau ra Ietu ē, ʻo ʻoutou tē rave noa atu, tē tauturu noa atu i te hōʻē taʻata tupu iti aʻe. Tē parau ra Ietu ē, ʻo vau ia tā ʻoutou e nā reira. Nō reira, mea faufaʻa roa ia tātou mau taeaʻe mau tuahine, ʻia māramarama i teie parau, teie piʻiraʻa, nā tātou i teie mahana. I te pororaʻa i te ʻevaneria, tuhaʻa atoʻa terā, i roto i te parau o te pororaʻa ʻevaneria, Papi Willie. E ʻere noa ia te hōroʻa noa raʻa i te haʻapiʻiraʻa Pīpīria, ʻaore rā te rave noa raʻa i te hōʻē pororaʻa ʻevaneria huiraʻatira. E te pororaʻa faufaʻa roa tāʻu e nehenehe e parau ia tātou, e haʻapāpū ia tātou, faufaʻa roa i teie mahana, te toro roa raʻa ia i te rima. E teie ia tā tātou i teie nei teie poʻipoʻi. ʻIa hoʻi tātou i roto i nā ʻīrava mātāmua roa o te pene 25, e parau teie nō te paratenia tino 10. ʻUa ʻite tātou i teie parabole, pae mea maʻamaʻa, e pae mea paʻari. Te taime e hoʻi mai ai Ietu, tē vai ra rātou tei ʻore ineine. E te pae hopeʻa, tā rātou haere e tiʻi i tā rātou mōrī, nō te faʻaʻamaraʻa i tā rātou, e parau paʻi rāmepa, ʻua taere roa. Pātōtōraʻa ia rātou i te ʻūputa. Pāhono mai nei terā reo ē, haere ʻē atu ʻoutou. ʻAore au i ʻite ʻo vai ra ʻoutou. Mau taeaʻe mau tuahine, parau atu ia tātou, haere noa ai tātou i te pureraʻa. E aʻo mai tātou hōʻē aʻoraʻa. ʻAore rā tē faʻahoʻi nei tātou i te mau maitaʻi nō ʻō mai i te Atua. Mai te peu ē, eʻita tātou e faʻatupu roa i terā here o tā tātou e paraparau nei teie tuhaʻa. E riro atoʻa paha Ietu i te parau mai ia tātou, ʻaore au i ʻite ʻo vai ra ʻoe. Nō te mea tē parau ra tā tātou ʻīrava ē, poʻia na vau, i poʻisa na vau, i roto vau i te fare tāpeʻaraʻa, ʻua haere mai ʻoutou e fārerei iāʻu. ʻIa ʻore tātou ʻia rave. Eʻita paha tātou e faʻahapahia i niʻa i te mau mea tā te Atua i parau mai ra ia tātou. Faʻahapahia rā paha tātou nō te mea ʻaita tātou e ʻite i tō tātou taʻata tupu. ʻIa taiʻo anaʻe tātou i roto i te Hepera i te pene 13. Hepera i te pene 13. Manaʻo anaʻe vau i roto paha i te ʻīrava mātāmua roa o teie pene 13, ā. Tē nā ʻō ra paʻi, mai te peu e nehenehe tātou e taiʻo i te ʻīrava, Hepera i te pene 13. Tē nā ʻō ra paʻi i roto i te ʻīrava 2, te ʻīrava 2. N'oubliez pas l'hospitalité, qu'en l'exerçant, quelques-uns ont logé des anges sans le savoir. Tē taʻa ra ia tātou mau taeaʻe mau tuahine, teie paʻi parau tā Pauro e parau nei. ʻAita tātou e ʻite e merahi teie tā tātou e tauturu nei. E merahi hoʻi nō te mea e hōhoʻa terā nō te Atua, e mau taeaʻe mau tuahine anaʻe tātou. Eʻita tātou e nehenehe e mata ʻē. E faʻaitoitoraʻa i roto i tā tātou parau i teie nei poʻipoʻi, i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa i teie nei poʻipoʻi, Papi Willie, mai te peu tē hinaʻaro nei tātou e ora ʻē ʻo Ietu nō roto i te hōʻē tau mure ʻore, e au ia ia tātou ʻia ora i tō tātou oraraʻa i teie mahana mai tā Ietu i ora na, e aha tā Ietu i rave, tauturu Ietu ia rātou i roto i tō rātou mau ʻere. E te reira te mea tā māua, tā te parau a te Atua e hinaʻaro ra e faʻaitoito ia tātou i teie poʻipoʻi. Te tautururaʻa ia rātou. Papi Willie, faʻaarahia mai rā paha tē vai ra te tahi niuniu tā tātou, e tē fāriʻi nei tātou, alo, ʻia ora na. E, ʻia ora na. E. E te tahi ʻīrava. I Jacques, chapitre 1, verset 27. La religion pure et sans tache devant Dieu notre Père consiste à visiter les orphelins et les veuves dans leur affliction et à se préserver des souillures du monde. Teie te ʻĒtārētia mau, ʻoia teie tā Māria i rave, tā te tā Māria i rave. Te reira noa mau manaʻo e te mau ʻīrava e tītau ra ia tātou te mahana, māuruuru maitaʻi. E nō reira, Papi Willie, ʻia hoʻi nei tātou i roto i tō tātou oraraʻa, e parau pinepine paʻi tā te faʻaroʻo noa e te faufaʻa ʻāpī e paraparau nei, e parau noa ana, ei, stop shalala. ʻIa paʻi tātou e paraparau noa, fā rā tātou e ʻohipa roa i te mahana, i roto i tō tātou oraraʻa i te mahana, tē ʻite ra ia tātou ē, e aha mau ā te ʻevaneria mure ʻore tē au ia tātou e haere faʻaʻite. E aha, faʻaʻite roa ra nā roto i te aha, nā roto ia i te tauturu roa ra. Papi Willie te tahi manaʻo. Roto paʻi te fāraʻa mai o Ietu i roto i teie nei ao, e peu mātau nā Ietu te haere i roto i te mau taʻata riʻiriʻi, i te hōroʻaraʻa i te mea o tāna e nehenehe e hōroʻa nō rātou. E hau atu i te reira, te faʻaoraraʻa i te mau taʻata o tei nanauhia e te tiaporo. E mea rahi atu ā te mau ʻohipa tā tātou e ʻite ra tā Ietu i rave, i roto i te parau mau, tā tātou atoʻa ia e au ʻia rave, nō te mea, ʻua nā reira ʻo Ietu i tōna parahiraʻa mai roto i teie nei ao. E mai te peu ē, ʻua nā reira ʻo Ietu i tōna parahiraʻa mai roto i teie nei ao, ʻaita tātou e navaʻi noa i te faʻaevaneria. E tiʻaturiraʻa te reira, e te tiʻaturiraʻa, taʻa ʻē mau ā tā tātou e tiʻaturiraʻa, e tiʻaturiraʻa maoti rā, ʻo te hōroʻaraʻa ia i tō tātou taʻatoʻaraʻa nō te Metia. ʻUa ʻite tātou ē, ʻua rave ʻo Ietu i tā tātou hopoiʻa, e ʻua amo ʻo Ietu i te reira hopoiʻa tā tātou i niʻa i te tātauro. Teie nei, mai te peu ē ʻua amo ʻo Ietu i tā tātou hopoiʻa i niʻa i te tātauro, e aha paʻi ia tā ʻoe faʻahoʻiraʻa nā Ietu, i tō Ietu amoraʻa i tā ʻoe hopoiʻa i niʻa i te tātauro? ʻIa hoʻi mai tātou i roto i te Taramo, Taramo 91 ānei, mai te peu ʻaita e hape ra, tē parau ra paʻi terā parau, e aha paʻi tā ʻoe e rave nā Iehova i roto i te mau maitaʻi rau tā ʻoe e fāriʻi ra i teie mahana? E aha paʻi tā ʻoe e faʻahoʻi nā Iehova i roto i te maitaʻi rau tā Ietu i rave nō ʻoe i teie mahana? Nō te mea, ʻaita tātou e nehenehe e rave i tā tātou ʻohipa mai te peu ē, ʻaita ʻo Ietu e parahi i roto i tō tātou ʻāʻau. ʻIa ʻore te Vārua Maitaʻi ʻia parahi i roto i tō tātou ʻāʻau, e rave noa tātou i te ʻohipa mai te mea ra, mea faufaʻa ʻore te mau mea atoʻa tā tātou e rave nei. Te maitaʻi tā tātou e rave nei, mai te mea ra, mea faufaʻa ʻore. ʻIa rave rā tātou mā te haʻapāpū i tō tātou tiʻaraʻa, e teie ʻohipa tā tātou e rave nei, e ʻohipa ia tā te Metia i faʻaue ia tātou e rave. ʻIa au i te ʻīrava mātāmua tā tātou i taiʻo aʻenei, i roto i Torinetia 1, i te pene 15, te ʻīrava 58, terā parau e nā ʻō ra ē, e ʻere i te mea faufaʻa ʻore te ʻohipa a te Fatu tā ʻoutou e rave na. Teie nei, māuruuru maitaʻi e Papi i te reira manaʻo, teie nei, ʻia hoʻi nei tātou i te pūʻoiraʻa o teie mau parau tā tātou i taiʻo iho nei, e faʻaitoitoraʻa hoʻi ia ia tātou. E, mai te peu e faʻarahi mai ra e niuniu ā tā tātou, fāriʻi ia tātou i te niuniu. Alo, ʻia ora na. Alo. Alo, ʻia ora na. ʻIa ora na, ʻorometua. ʻIa ora na, Papa Viri. Māuruuru tō tātou fāriʻiraʻa i tā tātou pū haʻapurororaʻa te reo o te tiʻaturi. Tē nā ʻō ra paʻi ʻoe, Papa Viri, e aha ia tā ʻoe faʻahoʻiraʻa nā te Atua? E rave rahi mau parau tā te Atua e hinaʻaro e tāuʻa parau tātou i tō tōna manaʻo i te tāna parau mau. Te parau ra Isaia 13. E fāriu mai tō ʻoutou tariʻa, e faʻaroʻo mai tāʻu reo, ʻa haʻapaʻo maitaʻi mai, ʻia ʻite ʻoutou i tāʻu parau. Rave rahi te mau mea tā te Atua e faʻahiti nō tātou teie mahana. Mai te peu ʻua riro tātou ei tamariʻi nā te Atua. Mai tā Pauro e parau te Tetaronia 1 pene 5, ʻīrava 5 i te 6. E aha tā Pauro e parau? E tamariʻi ānei ʻoutou nō te māramarama, e tamariʻi nō te ao i niʻa i te raʻi. E ʻere tātou nō te pō, ʻaore nō te pōiri. E teie nei, ʻeiaha tātou e taʻoto mai te tahi pae ʻaura, e ara rā tātou haʻapaʻo maitaʻi. Tā ʻorometua tātara mai ra te parau nō teie Paretenia 10. Hōʻē pae mea maitaʻi ʻua ineine rātou, hōʻē pae mea ʻaita rātou i ineine. Te reira te vāhi fifi roa terā mau feiā ʻaita i ineine. Tē piʻi noa mai ra te Atua i roto i te Mataio pene 24, 25. E aha te mea tā tātou e, tā te taʻata e tīaʻi nei? Nā Pauro e faʻahiti terā parau i roto i te mau tātararaʻa o tāna mau parau, tāna e faʻaʻite mai ra ia tātou. E rave rahi mau parau tāna e faʻaʻite mai ē, e aha ia te mea tā tātou e faʻaineine. I reira noa paʻi te mau manaʻo i te ʻorometua. Tē nā ʻō ra paʻi Ioane te pene 7 ʻīrava 38. E faʻaroʻo mai iāʻu nei tā. Te riro te pape ora i te tae mai roto iāna ra. Mai te faʻaʻitehia mai e te mau parau papehia ra. Mai tā ʻoe e haʻapuroro noa ra taua pape ora i roto i te mau taʻata atoʻa nō Pōrīnetia. Fāriu mai, ʻaita atu e rāveʻa. Haʻamanaʻo mai te tapu atu ʻia tae terā mahana hoʻi mai Ietu. I reira te fifi rahi roa ʻia tae terā mahana. I reira nō tō manaʻo, i te māuruuru ʻorometua Fāriu Tāmai. Teie nei, e hoʻi nei tāua i roto i tā tātou parau i te poʻipoʻi, hinaʻaro e tūraʻi faʻahou ā te manaʻo i mua, e ʻia taiʻo tāua i roto hoʻi i te Mataio te pene 24. ʻIa taiʻo mai tāua mai te ʻīrava 31. Nā, Mataio te pene 25, ʻīrava 31. Tē nā ʻō ra paʻi, ʻia tae mai ra te Tamaiti a te taʻata mai te hanahana, e te mau merahi moʻa atoʻa ra, e reira ʻoia e pārahi ai i niʻa iho i tōna ra terōno hanahana. ʻĪrava 32, e haʻaputuhia te mau fenua atoʻa i mua i tōna aro, e nāna e faʻataʻa ia rātou mai te tīaʻi māmoe e faʻataʻa i te māmoe, e te puʻa niho. E tuʻu ʻoia i te māmoe i tāna rima ʻatau, e te puʻa niho i te rima ʻaui. E reira te ariʻi e parau ai i tāna rima ʻatau, ʻa haere mai ʻoutou e te feiā e faʻaorahia e taʻu Metua, e pārahi i te pātireia i haʻapaʻohia nō ʻoutou, mai te hāmaniraʻa mai o te fenua nei. E te parau ra paʻi i roto i te pae hopeʻa o teie ʻīrava, teie pene, pene 25, ʻīrava 45. E reira ʻoia e nā ʻō ai i te parau ia rātou. ʻOia mau tāʻu e parau atu ia ʻoutou na. ʻO ʻoutou ʻaore i nā reira i te hōʻē taeaʻe iti haʻihaʻi roa i roto i taʻu mau taeaʻe nei, ʻaore atoʻa ia i nā reira mai iāʻu. ʻO tē haere i rave i te pohe mure ʻore ra, ʻāreʻa te feiā parautiʻa ra, ʻo tē rave ia i te ora mure ʻore. Terā ia ʻīrava o tā tāua i ʻōmua mai nei, Papi Willie, tā Tito e faʻahiti ra. E rave ia tātou i te ʻohipa parautiʻa. E aha teie parautiʻa i parauhia ra i ʻō nei, te raveraʻa ia i te ʻohipa o tā Ietu i rave. E aha te oraraʻa tā Ietu i rave, terā ia parau tā tātou i parau ra i roto i te Mataio i te pene 25, i veve na vau, i poʻia na vau, i poʻisa na vau, ʻua haere mai ʻoutou e fārerei iāʻu. E ʻo tē rave noa atu, ʻo te taʻata noa atu, ʻo tē rave, ʻo tē tauturu i te hōʻē taʻata iti haʻihaʻi mai iāʻu ra, ʻo vau tā ʻoutou e nā reira ra. Nō reira, mau taeaʻe, mau tuahine, e ʻere noa paʻi terā ʻiteraʻa i te ʻevaneria e faʻaea noa i roto i tō tātou roro. Terā ʻite e haere roa i roto i tō tātou māfatu, e tūraʻi roa iāna i te faʻaʻohiparaʻa i te aroha o te Atua. Mai te peu e faʻaea noa terā ʻite māramarama o te ʻevaneria i roto i tō tātou roro, e au ia tātou mai te tūmā pero māniania ra. Māniania noa tātou ē ʻaita rā e ʻohipa i roto. Terā ʻite tō tātou, terā ʻite o te ʻevaneria mure ʻore tā tātou i tuatāpapa na i te hepetoma i maʻiri aʻe nei. Te ʻevaneria o te aroha, te ʻevaneria mure ʻore, ʻia tupu terā ʻite i roto i tō tātou roro, e ʻitehia te tahi tauiraʻa, e tūraʻi te ʻevaneria ia tātou i roto i te hōʻē fānauraʻa ʻāpī. Terā fānauraʻa ʻāpī, e riro roa tātou ei tauturu nō te Atua i te mau feiā i roto i te ʻere. E te parau ra teie parabole nō tātou, tāʻu i taiʻo iho nei nō tātou. ʻIa ʻore ʻoutou ʻia rave, ʻia tauturu i te hōʻē taeaʻe iti haʻihaʻi roa i roto i te mau taeaʻe nei, ʻaore atoʻa ia i nā reira mai iāʻu. Tōna auraʻa, ʻaita ia tātou i haʻapaʻo i te hinaʻaro o te Atua. Te haʻapaʻoraʻa i te hinaʻaro o te Atua, e ʻere noa ia te haereraʻa e taiʻo i te Pīpīria, e pure, haereraʻa i te fare pureraʻa i te mahana tāpati, te haʻamoriraʻa i te Atua, e ʻere anaʻe te reira. Te haʻapaʻoraʻa, te haʻamoriraʻa i te Atua, te faʻatupu roa raʻa ia i te ʻohipa o tā Ietu i hinaʻaro ra nō tātou i teie mahana, terā parau ē, l'espérance active. Tōna auraʻa terā tīaʻiraʻa, faʻaʻohipa roa tātou i terā parau, terā tīaʻiraʻa tō tātou. E te reira tā Ietu i hinaʻaro ra e faʻaʻite ia tātou i teie poʻipoʻi, mau taeaʻe, mau tuahine. Nō te mea i roto i te ʻApotarupo i te pene 21, mai te ʻīrava 4 e faʻaea atu, mai te ʻīrava 1 e faʻaea atu i te ʻīrava 4, tē faʻahiti ra te ʻApotarupo ia tātou i teie parau nō teie Ierutarema ʻāpī, ʻo tē pau mai, faʻaineinehia nō te tāne faʻaipoipo. Nō reira, nā mua ra teie Ierutarema e pau mai ai. Voilà, faʻaineine ia tātou, tauturu ia tātou, e te reira te mea maitaʻi nō tātou i teie mahana. Nō reira te manaʻo ia o te haʻapiʻiraʻa tāpati i teie mahana, mau taeaʻe, mau tuahine, l'espérance active, tōna auraʻa, terā tīaʻiraʻa i te parau o te hoʻiraʻa mai o Ietu Metia, eʻita te reira tīaʻiraʻa e nehenehe e faʻaea noa, mai te ʻore tātou e faʻatupu i te reira. Faʻatupu na e tātou, terā ia tā te ʻīrava e parau ra ia tātou i roto i te Mataio te pene 24, e te Mataio te pene 25. Nā hea tātou i te riroraʻa e aroha noa te Atua i te mau vāhi atoʻa, e ʻere noa nā roto i te ʻite noa raʻa i tāna parau. E parau paʻi ia tāua Papi Willie ē, nehenehe vau e tāmau ʻāʻau mai te Tenete haere roa i te ʻApotarupo. Nehenehe e mau ʻāʻau iāʻu i te parau a te Atua. Nō te mau tuahine, mai te peu ra eʻita tātou e faʻatupu roa i teie parau, e fifi tātou i roto. Nō reira ʻoe parau, cognitif, mea terā paʻi parau ʻite, i te feruriraʻa noa terā. Mea ʻē ʻite feruri noa, mea ʻē terā ʻite māfatu. Terā ʻite feruriraʻa e terā ʻite māfatu, ʻite tātou nehenehe e faʻataʻa nā mea e piti. Terā ʻite māramarama tō tātou, nā roto i te ʻevaneria, ʻia pārahi te Vārua Maitaʻi i roto ia tātou, e tūraʻi te Vārua Maitaʻi ia tātou, terā ʻite māramarama tō tātou, e tiʻaraʻi ʻōna i roto i terā ʻite māfatu, tōna auraʻa, faʻaʻohipa roa raʻa ia i terā ʻite. E terā te ʻohipa tā te ʻevaneria e nehenehe e faʻatupu ʻia tae ʻōna i roto i tō tātou ʻāʻau, e ʻia faʻatupu ʻōna te hōʻē tauiraʻa i roto i tō tātou oraraʻa. Papi Willie, mea nehenehe tā tātou parau i teie poʻipoʻi, l'espérance active, e aha te tahi manaʻo, Papi? Nō reira paha te ʻāpōsetolo Pauro i te taime i parau ai ē, te faʻaroʻo paʻi e ʻaore e ʻohipa. E mea faufaʻa ʻore ia. Te faʻaroʻo, e arataʻi ʻōna iā ʻoe i ʻohipa. ʻOhipa nō vai, ʻohipa nō te tahi. Te hiʻoraʻa ʻōhie roa tā tātou e hiʻo, te parau ïa tā ʻoe i faʻahiti mai nā ʻō nei. ʻOia hoʻi te parau nō teie taʻata Tamaria. Teie taʻata Tamaria, tōna ʻiteraʻa i te taʻata pēpē i te hiti purōmu, ʻua aroha ʻoia i te taʻata pēpē, e ʻua ʻimi i te rāveʻa nō te faʻaoraraʻa i te taʻata pēpē. E tātou i teie mahana ʻua tītau atoʻa te Atua ia tātou, ʻia nā reira atoʻa mai tā te taʻata Tamaria i rave. Nō hea mai te ʻite o teie taʻata Tamaria, ʻaore rā te aroha o teie taʻata Tamaria, mea nā roto paha ia i te mea ʻo tāna i faʻaroʻo, nō roto ia Ietu, te mea ʻeiaha tātou e faʻataʻa ʻē i te parau nō teie tiʻaraʻa o teie taʻata Tamaria, ʻaore rā te taʻata ʻĀti Iuta, hōʻē ā rātou nūnaʻa, terā rā, ʻua parauhia rātou ē, e taʻata Tamaria, ʻua faʻaea noa te taʻata ʻĀti Iuta i niʻa i tōna tiʻaraʻa. E ʻere, nō te mea hōʻē ā nūnaʻa rātou. ʻIa hoʻi mai tātou i roto i tō tātou fenua i teie mahana, e nūnaʻa māʻohi tātou. E noa atu ā paʻi ia tā te tahi tiʻaturiraʻa, tiʻaturiraʻa, e tā te tahi tiʻaturiraʻa, e tā te tahi, e i roto i te parau rahi e faʻaroʻohia ra i teie mahana, ʻaita e fifi nō te mea hōʻē ā Atua tā tātou e haʻamori ra. E parau tiʻa ʻore te reira parau ē hōʻē ā Atua tā tātou e haʻamori ra. I roto i te parau mau, mai te peu e tuatāpapa tātou i niʻa iho i te reira haʻamoriraʻa, e ʻite maitaʻi tātou ē, e ʻere hōʻē ā Atua tā tātou e haʻamori nei. ʻUa parauhia rā ē, ʻaita e fifi, nō te hōʻē ā Atua tā tātou e haʻamori nei. E ʻere hōʻē ā Atua. Nā vai e faʻataʻa ia tātou, maoti rā, nā te tuatāpaparaʻa i te parau nā te Atua. ʻIa tuatāpapa tātou i te parau nā te Atua, e ʻere i te mea ʻōhie, mai tā tātou iho ā i ʻite aʻenei, i roto i te Mataio i te pene 24, e haere mai ai, e ʻite tātou i ʻō nei te tahi faʻaitoitoraʻa, ʻo tā te haʻapiʻiraʻa e hōroʻa mai ra ia tātou, ʻia nehenehe tātou ʻia haʻamau i tō tātou tiʻaturiraʻa, noa atu ē tē fifi ra tātou, ʻaore rā, noa atu ē, e tae mai te fifi i roto i tō tātou oraraʻa, i roto i te parau mau, ʻaita te fifi i roto i te oraraʻa e nehenehe ʻia ʻāfaʻi mai te tahi tāfifiraʻa i roto i tō tātou tiʻaturiraʻa i tō tātou Atua. ʻIa ʻite anaʻe tātou i roto i te Mataio i te pene 24, i te ʻīrava e 22, tē nā ʻō ra paʻi i ʻō nei, ʻāhiri hoʻi taua tau ra i ʻore e haʻapotohia mai, ʻaore roa ia e taʻata e ora. E aha te auraʻa i teie parau i tuʻuhia mai ai i roto i te haʻapiʻiraʻa tā tātou i teie poʻipoʻi? E hoʻi roa tātou i muri. E hoʻi roa tātou i muri, matahiti 538. Papi Willie, faʻaarahia mai ra, tē vai ra tā tāua niuniu. Ah, ok. Faʻaara mai tāua. Ok, ok. Allô, ʻia ora na. E, Papi, ʻorometua, ʻoro Papi Willie, e, faʻaroʻo nā roto māmā te mea, te parau ra ʻo Papa Willie, te fānau, ʻoro faʻaroʻo. Te parau ra paʻi Ietu, te Ioane pene 13, te 15. Haʻapiʻi iho na vau ia ʻoutou i tāʻu mau haʻapaʻoraʻa atoʻa ʻia nā reira atoʻa. ʻIa ʻore te pae e maʻa i teie mau arataʻi a te ʻo Ietu Mesia, nā hea ia rātou i teie tihia te parau mau. E haʻapuroro noa, tāveva noa ra tōʻu ra reo ʻorometua i roto ia Pōrīnetia, tē faʻaʻite noa ra ʻoe te parau mau i roto i teie haʻapiʻiraʻa tāpati tā tātou. E aha tā Pauro e parau, te ʻOhipa pene 24, ʻīrava 15, 16. Tē tiʻaturi nei au i te Atua o tā rātou atoʻa hoʻi ia e tīaʻi nei, e faʻaʻiteraʻa faʻahou tō tei pohe te feiā parau-tiʻa e te feiā parau-tiʻa ʻore. I faʻaʻite atu ai hoʻi au nei, ʻeiaha noa atu ei hara i tāʻu ʻāʻau i te Atua i te taʻata atoʻa nei. Te mea ia tā Pauro e parau nei ia tātou i teie mahana. Mai te peu ē, tē faʻaʻite ra ʻo Pauro i te Roma i te pene 2 ʻīrava 7 e te 8. I te feiā e ʻimi te hinuhinu e te ture i te pohe ʻore, i te tāmau maitaʻi i te parau maitaʻi o te ora mure ʻore ia tāna e rave. ʻĀreʻa te feiā i mārō, ʻaore i haʻapaʻo i te parau mau, i haʻapaʻo ai rātou i te parau-tiʻa ʻore ra, ʻo te riri ia e te pohe rahi. Haere noa tātou i te parau mau. Ueue noa ra ʻōrua te parau mau i roto ia Pōrīnetia atoʻa. Te mau arataʻi a tā te Atua e parau ia tātou ʻia nā reira, ʻia nā reira tātou i te reira. ʻIa nei. ʻIa nei ʻorometua. E aha tā mea tā Ietu parau i te Ioane pene 5 ʻīrava 19. E haere mai i rāpae te feiā e mau na i te parau maitaʻi ra. E tiʻa mai ia e rave i te ora, e te feiā hoʻi mau na i te parau ʻino ra, e tiʻa mai ia i rave i te pohe. E piti mea e ui mai mua te taʻata, te maitaʻi, te ʻino. ʻA rave tātou te parau-tiʻa tei roto ia Ietu Metia te parau-tiʻa, mai tā ʻōrua e paraparau mai ʻāruʻera e ʻorometua Papa Viri. Ia nō tōʻu manaʻo, te māuruuru fāriʻiraʻa mai teie manaʻo. Papa Viri, e aha terā manaʻo pūʻoiraʻa tā ʻoe e hinaʻaro e pūʻoi mai? ʻAita tē hinaʻaro nei au e faʻarapaʻi ia tātou, i roto paʻi i teie tuhaʻa tā tāua i teie poʻipoʻi nei, ā. I roto paʻi i te Mataio i te pene 24, te ʻīrava 27, te māpiti, tē nā ʻō ra paʻi te parau ē, ʻāhiri hoʻi taua tau ra i ʻore i te haʻapotohia mai, ʻaore roa ia e taʻata e faʻaorahia. ʻEre? Teie nei e ui paʻi ia tātou, e aha paʻi teie parau i ō mai i roto i te haʻapiʻiraʻa tā tātou i teie poʻipoʻi nei. Nō te mea, e aha paʻi ia tātou ʻia haʻamoʻe ē, ʻo te feiā atoʻa e arataʻihia e te Vārua o te Atua, ʻo tē haʻapiʻi ra i te parau mau, e roʻohia rātou i te fifi. ʻEre? I hoʻi noa tātou i muri, pinepine ʻo Ietu te faʻahiti i teie parau. ʻIa taiʻo na tātou i roto i te mea nā, i te manaʻo o te perofeta Taniera i te pene 7 e te ʻīrava 25, ʻua ʻite tātou i te reira parau. Te mea rā tāʻu e hinaʻaro e tātara mai i roto i teie parau nei, i roto i te ʻīrava 25, nā ʻō ra paʻi ē te ariʻi hoʻi nō te reira, ʻo tei parau ia i te parau faʻaʻino, faʻaʻino i te Atua. E te teitei ra hoʻi i te Atua. E manaʻo hoʻi e ruri i te taime e te mau ture. E faʻautuʻahia mai hoʻi te feiā atoʻa i roto i terā roaraʻa 1260 matahiti i te maoro. Te pupu taʻata o te Atua, e fārerei ʻōna i te haʻamāuiuiraʻa, ʻaore rā te haʻapoheraʻa, mai tā te perofeta Taniera i parau i roto i terā tau, i muri mai i te perofeta Taniera, ʻua faʻaara aʻena te perofeta Taniera, ʻua tupu te reira ʻohipa i roto i te ārea nō te matahiti 538, e tae mai te taime i tāpeʻahia ai te pōpē rahi taua tau ra, ʻo tei riro ei rima rave nō te ʻĒtārētia, ʻaore rā nō te faʻaroʻo Roma i te reira tau, ʻua ʻite tātou i te reira parau. ʻAita vau e huna faʻahou i teie mahana, tē vai ra te parau i niʻa i tōna araʻaraʻa i teie mahana. Teie nei, mai te peu paʻi ē, ʻāhiri ē ʻaita i tāʻotiʻahia te parau nō te pohe, tā te Atua i manaʻo e faʻatupuhia te reira parau, nā roto i te mau arataʻi i faʻaroʻo i te reira tau, nā ʻō ra tā tātou ʻīrava i te pae hopeʻa ē, ʻaita roa ia taʻata e faʻaorahia, ʻaore rā, ʻaita roa ia taʻata e ora. Te mea rā, ʻua haʻapotohia taua tau ra, i faʻaea ai te parau nō te hāmani ʻino raʻa i te pupu taʻata o te Atua. Mai te peu ē, ʻua tupu na te reira ʻohipa i roto i te tau e 500 matahiti i muri mai iā Ietu, ʻaita atoʻa ānei te reira ʻohipa e tupu i roto i teie mahana? E uiraʻa terā, e tiʻa tātou te pāhonoraʻa, pāhonoraʻa rā, mea pāpū maitaʻi ē ʻoia. Māuruuru maitaʻi. Teie nei, tē hoʻi mai ra vau i roto i te tahi manaʻo tā ʻoe i arataʻi mai, te parau ra paʻi, te parau ra paʻi, te parau nō tō tātou mau metua i terā tau. ʻAita vau i ʻite i ʻō nei i Tahiti nei, nō te mea ʻua paʻari mātou i roto i te mau motu, Raromataʻi mā. Tōʻu nau mau metua paʻari, tōʻu mau metua mau matahiapo, tōʻu pāpā rūʻau mā, e ʻere rāua, e ʻere rāua i te taʻata faufaʻa i te pae moni. Mea faufaʻa rā rāua i te parau o te māʻa. te faʻaʻapu mea ʻahune, ʻahune. ʻIa ora, ʻia ora. Tātou i teie mahana, ʻia parau-anaʻe-hia taʻata moni terā, e hiʻo na paʻi tātou i te pae faufaʻa, pae moni ïa. E moʻe-roa-hia ia tātou i roto i te tahi mau maitaʻi tā te Atua i niʻiniʻi i roto i terā oraraʻa, terā oraraʻa. E i te mau metua i terā tau i roto i te oraraʻa o te mau motu i teie mahana, te ʻoreʻore riroaraʻa i te reira oraraʻa i teie mahana. E au paʻi e nā ʻō mai hoʻi te metua i niʻa i te mau tamariʻi, e ʻiu, haere atu i uta tāpūtū terā tari maiʻa, terā tari fēʻī, ʻa huti mai te tahi tarua, ʻaore rā te tahi maniota, ʻaore rā te tahi taro, ʻa faʻaʻite i te fare. ʻAore rā e haere anaʻe rātou i tāʻia, haere anaʻe te mau metua tāʻia e hoʻi anaʻe mai, mea ʻōpere te iʻa. Terā tau, e manaʻo anaʻe vau i te mau fenua atoʻa, te mau motu atoʻa. Tāʻu i hinaʻaro ra e parau ia tātou, te huru paʻi, terā paʻi huru tō te māʻohi i terā tau. Teie mahana paʻi. ʻUa miʻimiʻi-roa-hia te ʻāʻau o te taʻata i teie mahana. E te vāhi peʻapeʻa, ʻia hiʻo paʻi tātou ē, ʻaita paʻi tō rātou ʻite mai tō tātou ʻite i teie mahana. Tō rātou rā ʻite, terā ïa ʻite ʻāʻau, terā ʻite māfatu. E te reira ʻite māfatu, tei ʻore roa i teie mahana. Teie mahana terā ïa ʻite feruriraʻa tā tātou e paraparau noa na, maoti rava, e aha atu. Haʻamanaʻo atu roa i te tahi manaʻo, te tahi mahana, terā paʻi e faʻaʻamu te maio ra Ietu i teie mau taʻata. Faʻaʻamu te maio. 5000. ʻAita e vahine i roto, ʻaita e tamariʻi i roto, e tāne ʻaita e faʻahiti i roto, 5000 mau tāne. ʻIa ʻāmui anaʻe mai tātou i terā mau tāne, 5000 mau vahine. ʻIa ʻāmui anaʻe mai tātou i te mau tamariʻi, ʻua hau ïa te 5000 mau taʻata, tei faʻaʻamu te maiohia i te reira mahana. Te vāhi tā hinaʻaro ra e paraparau ia tātou, te huru o te mau pipi. E hia mahana, ʻua manaʻo anaʻe vau, ʻua hau te toru mahana tō rātou peʻe-noa-raʻa ia Ietu i roto i tō Ietu mau tere. E tae te hōʻē mahana, te hōʻē hehei, nā ʻō ra ïa te mau pipi i niʻa ia Ietu e te Fatu. ʻA faʻahoʻi paʻi ia rātou i roto i tō rātou mau ʻutuāfare. Nā ʻō ra ïa Ietu, ʻaita ʻoutou e aroha ra i terā mau taʻata. ʻUa poʻo ia rātou, ʻua haʻapae rātou nō te mea ʻua peʻe mai rā, ʻua haʻapae rātou i te māʻa, ʻua peʻe mai rātou iāʻu nō te faʻaroʻoraʻa i teie mau haʻapiʻiraʻa tāʻu. ʻAita ʻoutou e aroha ra, faʻahoʻi ʻoutou i terā mau taʻata i roto i tō rātou mau ʻutuāfare, ʻaita tā rātou e māʻa. Tē taʻa ra ia tātou i te tahi taime, terā atoʻa tō tātou huru i teie mahana. Riro atoʻa anaʻe tō tātou huru mai tō mau pipi atoʻa. Nō reira, e aha rā tā Ietu i parau? Haʻaputu mai nei Ietu i te tahi mau māʻa riʻi e vai ra i terā taime i roto i tō rātou rima, e? Pure ihora Ietu, faʻatupu mai nei te Atua i te maio. Tē taʻa ra ia tātou, nō hea mai paʻi te rāveʻa, nō te ʻiritiraʻa i te fifi o te nūnaʻa i terā tau, nō ʻō mai ai te Atua. Tōna auraʻa e rāveʻa tā te Atua. E aha te maoro tātou, tō tātou tiʻaturiraʻa i roto i te Atua. Pure tātou i te Atua, e ani tātou i te Atua nō te tautururaʻa mai ia tātou i roto i tō rātou mau ʻere, ia tātou i roto i tō tātou mau ʻere. ʻIa faʻahoʻi anaʻe vau i tō tātou metua i terā tau, tō rātou huru, terā ʻite māfatu tō rātou. Tei hea atu ra terā ʻite māfatu i teie mahana? ʻUa moʻe-roa-hia ia tāua. E ʻere mea maoro hoʻi nei, ʻua hoʻi ʻoe i te ʻūfenua i Huahine, terā mau vāhi mātauhia mātou haere tauma te vī, ʻaore rā haere nā tātahi te hapu miti. I teie mahana, pāpaʻihia tāpū, tē nehenehe nā ʻō ʻahu te haere. Tē taʻa ra ia tātou i te huru o te taʻata i teie mahana, haere ʻoe nā uta, nā roto i te pōʻana māpē, māpē mea hotu teie mahana tāpū, i te ʻoe nehenehe nā ʻō faʻahou, te mau vāhi te reira te uru vī. Terā mau tau e haere noa hia mātou i te vī, teie mahana tāpū, i te ʻoe nehenehe faʻahou ā nā ʻō. E tē taʻa ra ia tātou te ʻite māfatu o te māʻohi i teie mahana tei hea roa. ʻAita e faʻahapa ra ia tātou. Ara, nā tātou rā e feruri. ʻAita e parau ra i te feruriraʻa e ʻere te mea faufaʻa, ʻoia. Mea faufaʻa ia tātou ʻia ʻite i roto i te feruriraʻa, i roto i te māramaramaraʻa i te parau a te Atua. Te mea rā tā hinaʻaro ra, tā te haʻapiʻiraʻa ia tāpati e parau ra ia tātou i te poʻipoʻi, l'espérance active, tōna auraʻa terā tiʻaturiraʻa, faʻaʻohipa roa, ʻeiaha noa ʻia vai terā ʻite i roto i tō tātou feruriraʻa, ʻoti, terā rā, nā vai noa te reira ʻaita. Tē parau ra rā te Atua ia tātou e tūraʻi roa te reira ʻia riro, e ʻohipa nā tātou, e oraraʻa nō tātou. E te parau ia tā te haʻapiʻiraʻa tāpati e faʻaitoito ra ia tātou i teie mahana. Mai te peu hinaʻaro tātou e ora e piʻi iho ia Ietu nō te hōʻē tau mure ʻore, e ora ia tō tātou oraraʻa i teie mahana mai tā Ietu i ora na i tōna tau. E aha terā oraraʻa, terā ia tā Mataio te pene 25 tā tātou i taiʻo iho nei. mai te ʻīrava 1, tae atu i te ʻīrava 12, haere roa i roto i te ʻīrava 36, te huru te reira. ʻIa ʻīhia tātou i te Vārua Maitaʻi, te hōhoʻa ia te parau nō nā Paretenia 10, ʻia ʻīhia tātou i te Vārua Maitaʻi, e tūraʻi te Vārua Maitaʻi ia tātou, ʻia taiʻo tātou mai te ʻīrava 14 e tae atu i te ʻīrava 30, faʻatupu roa ra ia te reira. E i roto i te ʻīrava 35, te ʻīrava 36, tē parau ra Ietu, i poʻia na vau, i veve na vau, i poʻisa na vau, ʻua faʻaʻahu mai ʻoutou iāʻu, ʻua haere mai ʻoutou e fārerei iāʻu. E ʻo tē rave noa atu te hōʻē taʻata i te haʻihaʻi roa mai teie, ʻo Ietu ia tā tātou e rave. E aha ia te ʻohipa ʻo tē tupu i te reira taime, tē parau ra ia Ietu ē, ʻa tomo mai ʻoutou i roto i te pātireia o tāʻu i faʻaineine nō tātou. Nō reira, Papi Willie, teie ia manaʻo pūʻohuraʻa nō tāua i teie poʻipoʻi, nō te mea ʻua tae atoʻa tā tāua hora i te hopeʻa. Tē vai ānei rā te tahi piʻiraʻa hopeʻa tā ʻoe e hinaʻaro ra e vaiiho, nō rātou e faʻaroʻo mai ra, nō tātou atoʻa, tauturu ra ia tātou i roto i tō tātou oraraʻa, Papi Willie. ʻOia, tē parau ra paʻi te ʻāpōsetolo Ioane i roto i te puta ʻĀpōkarupo i te pene 1, te ʻīrava 3, nō tātou pāʻatoʻa teie parau. E rāveʻa nei tātou ʻia ʻite i teie mau parau e faʻahitihia atu mai ʻō nei atu, mai roto atu i teie pū. ʻAita atu e rāveʻa mau terā. I roto i te ʻīrava 3 i te pene 1 te puta ʻĀpōkarupo, tē nā ʻō ra, e ao tōna tō te taiʻo, e tō te feiā e faʻaroʻo i teie nei parau tohu, e te haʻapaʻo i tei pāpaʻihia i roto ra, nō te mea ʻua fātata te tau e tupu ai. Eʻita tātou e ʻite noa i teie mau parau i roto i tōna taʻatoʻaraʻa, i roto i tōna auraʻa, mai te peu ē, e paraparau-noa-hia mai tātou mai terā noa. E ora ai tātou ʻia haʻapāpū i tō tātou tiʻaturiraʻa i roto i te parau i pāpaʻihia, e nā te parau anaʻe a te Atua i pāpaʻihia, tātou e faʻaitoito i roto i tā tātou ʻōpuaraʻa. Terā ia te mau taeaʻe, mau tuahine, ʻua oti roa tā tātou tuatāpaparaʻa nō teie poʻipoʻi. Tē vai faʻahou ra te mau manaʻo, nō te itiraʻa o te hora e faʻataʻahia nō tātou. E ʻo tā māua ia e tiʻaturi nei ē, ʻua māuruuru maitaʻi tātou i roto i teie mau parau, faʻaitoitoraʻa hoʻi ia tātou. Nō reira, e pure hopeʻa nō tātou i teie taime, e hinaʻaro e taiʻo mai te tahi ʻīrava nā tātou, te reira ia tā tātou faʻanahoraʻa hopeʻa, pūʻohu roa atu i tā tātou tuatāpaparaʻa i te poʻipoʻi. Terā rā, tē hinaʻaro nei māua e haʻamāuruuru faʻahou ia tātou, ʻia maitaʻi tātou i te roaraʻa o teie hepetoma, teie mahana taʻatoʻa, ananahi mai te peu e tiʻahia i te Atua, fārerei tātou, haʻamori faʻahou ai tātou i tō tātou Atua. Tē nā ʻō ra i roto i teie ʻĀpōkarupo i te pene 21, ʻīrava 1 e faʻaea i te ʻīrava 4. Tē nā ʻō ra tā tātou taiʻoraʻa ē, ʻite atu ra vau i te raʻi ʻāpī, e te fenua ʻāpī. ʻUa mau hoʻi te mūtaʻa ihora raʻi, e te mūtaʻa ihora fenua, e ʻaore aʻera e miti. E ʻite atu ra hoʻi au, ʻo Ioane, i te ʻoire moʻa ra ia Ierutarema ʻāpī, i te pauraʻa mai, mai ʻō mai te Atua i niʻa i te raʻi, ʻua faʻanehenehehia mai te vahine faʻanehenehehia nō te faʻaipoiporaʻa i tāna ra tāne. ʻUa faʻaroʻo atu ra vau i te hōʻē reo rahi nō te raʻi mai, i te nā-ʻō-raʻa mai ē, inaha, tei ʻō na te taʻata ra te tetene o te Atua, e parahi ʻoia i roto ia rātou, e ei taʻata rātou nōna, e piʻi atoʻa hoʻi te Atua ia rātou, e Atua nō rātou. E nā te Atua e horoi tō rātou roimata atoʻa, e ʻore roa te pohe, te ʻoto, te mihi, te māuiui, e ʻore atoʻa ʻoia, nō te mea ʻua mau ia te mau mea tahito ra. ʻUa parau mai ra tei parahi i niʻa iho i te terōno ra, inaha, tē faʻaʻāpī nei au i te mau mea atoʻa nei. E ʻua parau mai ra ʻoia iāʻu, ʻa pāpaʻi, e parau mau hoʻi teie nei mau parau, e te haʻavare ʻore. ʻIa haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou i te roaraʻa o teie nei mahana, tā tātou e faʻaruru atu i roto i te iʻoa o tō tātou Fatu Ietu Metia. Pārahi anaʻe. Vous pouvez retrouver toutes nos émissions en version podcast sur lvdl.pf. E nehenehe ʻoutou e faʻaroʻo faʻahou i tā tātou mau faʻanahoraʻa i niʻa iho i tā tātou tahua natirara lvdl.pf.